Assalamu alaikum. Aijja Januarir 17 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Refugir kemp ehón hótara halotor mazé asé. Boro boro maincóre kidnap goitté goitté ehón gura gura fuaindóre kidnap gorér. Zaga ba zagar mazé oin zoler. Eçé mazóttu ar hodún mamela noya bábe óiyor aiyér. Aziya Januarir 17 tarikor din duwa Bangladeshi manúicore APBN fulice gereftar goijjé kemp 16ttu. E manúic hítara duní zon armir manúic buli hoiyóre foriso diyóre solasol gorédde hén halotor mazé APBN fulice hóbor fai tarare fusar asar gorí baade tarare dóijje dé. Refugir kemot asé dé Rohingya ókkolottuo ehón hár ekkán zagar mazé húciyare húciyare za foribó, fuain sáindore sola foribó. Ar héndilla bout kisimor fokkor ókkolor fadottuo basi faribálla cesta gora foribó. Refugir zibon zeto deri óibo, toto bifod ókkol bari aibó. Refugi ókkol noya noya ai baade e dóronor honó ekkán halot no. Ehón zeto deri ói aiyér, teto mosibot ókkol bari aiyér dé. Refugir kemor mazé ehón kidnapor obosta ehón zure cure ói giyói goi. Kessú kessú zagar mazé kidnap goré dé manúic ókkol dóra hádde híyan dehá zar. E kidnap goré ókkole aró uggúa noya torika estemal goríyore hás solar. Héçe bútore gura fuaindór áta, gura fuain dóriyoré héndilla hodún mamela gorér. Bidiyo uçí aiccé dé uggúa gura maiyafuar áta, aró uggúa gura maiyafuaré kulot loi nizaiyóre kidnap gorá badde héndilla dahá giyé. E kidnap goré dé manúic hín dhoór manúic hísabe. E dhoór maincór uore am maincóttu andacá bari giyói dé híyantu e kidnapar ókkole noya rasta banaiyóre ham ókkol salai nizadde. Aziya bidiyo uçí aiccé dé mutabek refugir kemor mazé tinnán zagar mazé kidnapar hoilé hoó ya dagabas hoilé hoó, héndilla hodún halot dahá giyé. Eçé bútore duwa Bangladeshi manúic armi foriso diyóre kempot gurafira gorédde héçe kemp 16ttu APBN fulice dóri faijjé dé héndilla ek hotá hóbor ó neeli aiccé. Híyar baade areggúa gura maiyafua, híbar áta areggúa gura maiyafuaré sáhator lalóc diyóre nize baiyé dé héndilla bidiyo ekkán uçí aiccé. Híyar baade areggúa morotfua noukar fílottu dóijje dé héndilla bidiyo ekkán ó uçí aiccé. Yíantu refugir kemot kidnap gorá bari giyé goi. E kidnap goré ókkole gura gara fuaindóre target gorér. Yar age dhoór maincóre yó target goillé yó ehón gura fuaindóre gorí zadde híyantu kempor obosta gorom mikká ói giyé goi. Social midiyar mazé dahá zadde ki buli hoilé, uggúa gura fuaré garai félaiyé, areggúa gura fua gola sibi dóri mari félaiyé, areggúa gura fua mariyóre rastar hásat félai diyé. Endilla hodún hoilla fári zagói dé mamela ókkol din bodin uçíyor aiyér. Ehón Rohingya thíyattu sotorko ówa foredde ki buli hoilé, nizor atrafasor mazé héndilla honó hóraf manúic fakkán né, endilla hádesa ókkol goríballa honó kucíc gorér né, híyan nozor raká foribó. Yían óilde hár uggúa Rohingyar zimmadari bone. Edún maincór bútore Mog edde Borma iyóre honó kidnap gorédde noó, hámoke Rohingya cámil asé. Zatir fuaindóre zatiye zodi cé e dóronor haz goré héen hoilé, zati ibár rasta hoçé, zati ibár zaga hoçé? E hotágan murubbi ókkole hoór. Arkanor hé saidottú bút loi aiccé dé aró 38 zon Rohingyare Teknafor fulice dóri faijjé buli hóborot uçí aiccé. Decór bútore honó ekkán hálot gom nái dé, híyanolla buliyóre otón sári Bangladecót gólibar kucíc gorédde e adom sódoijja ókkolor hátot foriyóre tará mal ókkol sulai félaiyé. Ar morotfuain ókkol neigiyé goi, ar maiyafuain edde gurafuain 38 zon fulicor hátor mazé dóra háiye dé. Rohingyar uore eto boro goddic ókkol fottí din soler. Rohingyar babote mamela ókkol saásita goríballa refugir kemor mazé Dhaktor Kholilur Rohman só híbar dhaiyuggúa aiccé dé híyan zana giyé. Ukiya refugi kempor mazé goto hailla Januari 16 tarikor din aiyóre murubbi ókkolloi dola óiye. Bangladecór entri gobornmentor Dhaktor Yunusor kucíc loiyóre Okthobor macor mazé Rohingyar babote uggúa miting goríbar asé híyanor silsila loiyóre Dhaktor Kholilur Rohmane aiccé dé. RRB Sóiyod fúniyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.